Teillä. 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 Skipstyöri. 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 Istaden. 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 Känna. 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 Skäll. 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 Käppinöjter. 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 Blindur. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hraður. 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 Deila. Deila. Skipstjóri. Skipstjóri. Í staðinn. Í staðinn. Kenna. Kenna. Skell. Skell. Keppinautur. Keppinautur. Blindur. Blindur. Hætta við. Hætta við. Höll. Höll. Hraður. Hraður. Skuggi. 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 Fjórðungur. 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 Þjófur. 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 Ljóð. Ljóð. Ljóð.
Ljus. Innan. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Framundan. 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 Stela. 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 Eia. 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 Herra. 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 Skuggi. Skuggi. Fjórðungur. Fjórðungur. Þjófur. Þjófur. Ljóð. Ljóð. Innan. Innan. Annars staðar. Annars staðar. Framundan. Framundan. Stela. Stela. Eia. Eia. Herra. Herra. Vavi. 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 Neta. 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 Augnablik. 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 Þreyttur. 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 Eiturlyf. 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 Feimin. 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 Dælt. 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 Lofa. Lofa.
Lofa. Lofa. Spenntur. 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 Jarða. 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 Vafi. Vafi. Neta. Neta. Augnablik. Augnablik. Þreyttur. Þreyttur. Eiturlyf. Eiturlyf. Feimin. Feimin. Dælt. Dælt. Lofa. Lofa. Spenntur. Spenntur. Jarða. Jarða. Skjal. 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 Aftur. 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 Lána. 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 Vefja. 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 Útsýni. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Sérstakt. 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 Endanleg. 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 Brúðkaup. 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 Einkennisbúningur. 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 Skjal. Skjal. Aftur. Aftur. Lána.
Lána. Vefja. Vefja. Útsýni. Útsýni. Frumuveður. Frumuveður. Sérstakt. Sérstakt. Endanleg. Endanleg. Brúðkaup. Brúðkaup. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hækka. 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 Herferð. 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 Endurskoðun. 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 Laus. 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 Samningur. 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 Ýmsar. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Menta. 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 Kallkyns. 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 Því. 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 Hækka. Hækka. Herferð. Herferð. Endurskoðun. Endurskoðun. Laus. Laus. Samningur. Samningur. Ýmsar. Ýmsar. Draga úr. Draga úr. Menta. Menta. Kallkyns. Kallkyns. Því. Því.
Sturtu. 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 Hætta. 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 Æðislegt. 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 Opp. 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 Miljoner. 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 Ósegur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Máttur. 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 Útskýra. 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 Þykkt. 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 Sturtu. Sturtu. Hætta. Hætta. Æðislegt. Æðislegt. Opp. Opp. Miljónir. Miljónir. Ósegur. Ósegur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Máttur. Máttur. Útskýra. Útskýra. Þykkt. Þykkt. Meiða. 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 Tilkynna. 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 Gestgjafi. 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 Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Dagbók. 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 Dauður. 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 Vonsvikin. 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 Óvart. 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 Passa. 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 Kastala. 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 Meða. Meða. Tilkynna. Tilkynna. Gestgjafi. Gestgjafi. Snjallt. Snjallt. Dagbók. Dagbók. Dauður. Dauður. Vonsvikin. Vonsvikin. Óvart. Óvart. Passa. Passa. Kastala. Kastala. Stríð. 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 Tilheyra. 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 Duft. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Rafmaks. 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 Þvottahús. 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 Röð. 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 Brána. Brána.
Brána. Brána. Skipa. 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 Vasi. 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 Stríð. Stríð. Tilheyra. Tilheyra. Duft. Duft. Búa til. Búa til. Rafmagns. Rafmagns. Þvottahús. Þvottahús. Röð. Röð. Brána. Brána. Skipa. Skipa. Vasi. Vasi. Eyðimörk. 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 Snirtilegur. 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 Bráð. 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 Her. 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 Hátt. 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 Efni. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Flugmaður. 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 Hætt. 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 Verði. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Snirtilegur. Snirtilegur. Bráð.
Bráð. Er. Er. Hátt. Hátt. Efni. Efni. Gisti heimili. Gisti heimili. Flugmaður. Flugmaður. Hætt. Hætt. Virði. Virði. Strönd. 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 Ævintýri. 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 Sveifla. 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 Útsending. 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 Festa. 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 Skína. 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 Duglegir. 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 Yngri. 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 Náungi. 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 Framtíð. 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 Strönd. Strönd. Ævintýri. Ævintýri. Sveifla. Sveifla. Útsending. Útsending. Festa. Festa. Skína. Skína. Duglegir. Duglegir. Yngri. Yngri. Náungi. Náungi. Framtíð. Framtíð.
Þjóð. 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 Virðingu. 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 Sett. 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 Tengja. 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 Leiða. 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 Átak. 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 Þróa. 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 Grafa. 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 Hreiður. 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 Vinna. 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 Þjóð. Þjóð. Virðingu. Virðingu. Sett. Sett. Tengja. Tengja. Leiða. Leiða. Átak. Átak. Þróa. Þróa. Grafa. Grafa. Hreiður. Hreiður. Vinna. Vinna. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Maga. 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 Vakna. Vakna. Vakna.
Vakna. Nema. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Engill. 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 Heyrnarlaus. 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 Dómi. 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 Heilsugæslustöð. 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 Íttu á. Íttu á. Maga. Maga. Vakna. Vakna. Nema. Nema. Skiftast á. Skiftast á. Engill. Engill. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Dómi. Dómi. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Bíta. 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 Ættingi. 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 Banka. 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 Verkalýðsfélag. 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 Rusl. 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 Fyrirgefa. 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 Met. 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 Flæði. Flæði.
Flæði. Flæði. Tungu. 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 No. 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 Pita. Pita. Ættingi. Ættingi. Banka. Banka. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rusl. Rusl. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Met. Met. Flæði. Flæði. Tungu. Tungu. Nó. Nó. Hvenær. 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 Tilhneigu. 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 Heiður. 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 Sammála. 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 Hermaður. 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 Uppgötva. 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 Hrópa. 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 Virðast. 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 Minka. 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 Fast. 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 Hvenær. Hvenær. Tilhneigu. Tilhneigu. Heiður.
Eiður. Sammála. Sammála. Hermaður. Hermaður. Uppgötva. Uppgötva. Hrópa. Hrópa. Virðast. Virðast. Minka. Minka. Fast. Fast. Meðan. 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 Kurtis. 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 Rulla. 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 Áhersla. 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 Jarðaber. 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 Blokk. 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 Lög. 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 Starfsfólk. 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 Þráður. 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 Hugur. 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 Meðan. Meðan. Kurtis. Kurtis. Rúlla. Rúlla. Áhersla. Áhersla. Jarðaber. Jarðaber. Blokk. Blokk. Lög. Lög. Starfsfólk. Starfsfólk. Þráður. Þráður. Hugur. Hugur.
Þorp. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Heil. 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 Ramma. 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 Teiknimynd. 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 Fara. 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 Þekki. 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 Leið. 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 Sápu. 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 Rómantísk. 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 Þorp. Þorp. Á bak við. Á bak við. Heil. Heil. Ramma. Ramma. Teiknimynd. Teiknimynd. Fara. Fara. Þekki. Þekki. Leið. Leið. Sápu. Sápu. Rómantísk. Rómantísk. Hæð. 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 Gott. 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 Back. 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 Landamærin. Landamærin. Landamærin.
Landamærin. Sjón. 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 Melungs. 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 Skuld. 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 Tevja. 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 Þjást. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Hæð. Hæð. Gott. Gott. Landamærin. Landamærin. Sjón. Sjón. Melungs. Melungs. Skuld. Skuld. Tevja. Tevja. Þjást. Þjást. Grunn atriði. Grunn atriði. Frelsi. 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 Búast. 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 Íbúð. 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 Líkamlegt. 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 Kröku. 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 Óformlegt. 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 Hamingjusöm. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Skin. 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 Myth. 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 Frelsi. Frelsi. Búast. Búast. Íbúð. Íbúð. Líkamlegt. Líkamlegt. Kröku. Kröku. Óformlegt. Óformlegt. Hamingjusum. Hamingjusum. Blása. Blása. Skin. Skin. Myth. Myth. Háskóli. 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 Stöng. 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 Beta. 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 Tapa. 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 Breið. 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 Náttúran. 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 Erfitt. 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 Verin. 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 Aðal. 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 Skjóta. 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 Háskóli. Háskóli. Stöng. Stöng. Beta.
Beta. Tapa. Tapa. Breið. Breið. Náttúran. Náttúran. Erfitt. Erfitt. Verin. Verin. Aðal. Aðal. Skjóta. Skjóta. Blessun. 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 Tíma. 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 Nagli. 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 Fullkomin. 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 Starfa. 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 Vista. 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 Einmitt. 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 Hort. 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 Höndla. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Blessun. Blessun. Tíma. Tíma. Nagli. Nagli. Fullkomin. Fullkomin. Starfa. Starfa. Vista. Vista. Einmitt. Einmitt. Horn. Horn. Höndla. Höndla. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Renna. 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 Laun. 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 Glaði. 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 Tilgangur. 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 Beya. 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 Umhverfi. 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 Staður. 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 Samtals. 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 Festi. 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 Bogi. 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 Renna. Renna. Laun. Laun. Glaði. Glaði. Tilgangur. Tilgangur. Beya. Beya. Umhverfi. Umhverfi. Staður. Staður. Samtals. Samtals. Festi. Festi. Bogi. Bogi. Þögn. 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 Samband. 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 Nokkrir. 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 Viss. Viss. Viss.
Viss. Lof. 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 Óvinur. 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 Klefi. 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 Samþykkja. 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 Mið. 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 Fær. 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 Þögn. Þögn. Samband. Samband. Nokkrir. Nokkrir. Viss. Viss. Lof. Lof. Óvinur. Óvinur. Klefi. Klefi. Samþykkja. Samþykkja. Mið. Mið. Fær. Fær. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Undra. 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 Þó. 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 Nál. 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 Stormur. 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 Setning. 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 Til. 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 Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Kvarta. Kostur. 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 Mikill. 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 Slaka á. Slaka á. Undra. Undra. Þó. Þó. Nál. Nál. Stormur. Stormur. Setning. Setning. Til. Til. Kvarta. Kvarta. Kostur. Kostur. Mikill. Mikill. Tól. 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 Meðaltal. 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 Sérstaklega. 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 Heppnast. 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 Viðgerð. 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 Kvíða. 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 Vakandi. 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 Dropi. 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 Kanski. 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 Sal. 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 Tól. Tól. Meðaltal. Meðaltal. Sérstaklega.
Sérstaklega. Heppnast. Heppnast. Viðgerð. Viðgerð. Kvíða. Kvíða. Vakandi. Vakandi. Dropi. Dropi. Kanski. Kanski. Sal. Sal. Engin. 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 Ríkur. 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 Kannski. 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 Lif. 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 Öld. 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 Fyrirtæki. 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 Sekur. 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 Tyggja. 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 Æsku. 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 Höfuðborg. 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 Engin. Engin. Ríkur. Ríkur. Kanski. Kanski. Lif. Lif. Öld. Öld. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Sekur. Sekur. Tyggja. Tyggja. Æsku. Æsku. Höfuðborg. Höfuðborg.
Starf. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Merkja. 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 Gera. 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 Tvöfalt. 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 Geisla. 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 Eðli. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Þótt. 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 Menning. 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 Starf. Starf. Á milli. Á milli. Merkja. Merkja. Gera. Gera. Tvöfalt. Tvöfalt. Geisla. Geisla. Eðli. Eðli. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Þótt. Þótt. Menning. Menning. Snúa. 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 Heiðarlegur. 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 Jafnvel. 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 Opinber. Opinber. Opinber.
Opinber. Alvöru. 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 Kæru. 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 Tækni. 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 Pottur. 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 Drulla. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Snúa. Snúa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Jafnvel. Jafnvel. Opinber. Opinber. Alvöru. Alvöru. Kæru. Kæru. Tækni. Tækni. Pottur. Pottur. Drulla. Drulla. Brjóta saman. Brjóta saman. Vináttu. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Eðlilegt. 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 Falleg. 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 Öðlast. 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 Rár. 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 Tilraun. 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 Hósti. Hósti.
Hósti. Hósti. Nemandi. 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 Ferð. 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 Vináttu. Vináttu. Giska á. Giska á. Eðlilegt. Eðlilegt. Falleg. Falleg. Öðlast. Öðlast. Hrár. Hrár. Tilraun. Tilraun. Hósti. Hósti. Nemandi. Nemandi. Ferð. Ferð. Svæði. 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 Samfélag. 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 Veðja. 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 Sofandi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Varla. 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 Skordýr. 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 Mars. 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 Batna. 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 Haf. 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 Svæði. Svæði. Samfélag. Samfélag. Veðja.
Veðja. Sofandi. Sofandi. Nú þegar. Nú þegar. Varla. Varla. Skordýr. Skordýr. Mars. Mars. Batna. Batna. Haf. Haf. Keppni. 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 Meðal. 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 Traust. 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 Rött. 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 Ruckla samman. Ruckla samman. Ruckla samman. Ruckla samman. Kasta. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Lifta. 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 Smiður. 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 Rétt. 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 Keppni. Keppni. Meðal. Meðal. Traust. Traust. Rött. Rött. Ruggla saman. Ruggla saman. Kasta. Kasta. Í gegnum. Í gegnum. Lyfta. Lyfta. Smiður. Smiður. Rétt. Rétt.
Staðbundin. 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 Himinn. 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 Aðgerðalaus. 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 Tónalegur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þyngt. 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 Umræðu. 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 Rót. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Gildi. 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 Staðbundin. Staðbundin. Himinn. Himinn. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Dónalegur. Dónalegur. Taka þátt. Taka þátt. Þyngt. Þyngt. Umræðu. Umræðu. Rót. Rót. Átta sig á. Átta sig á. Gildi. Gildi. Verslun. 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 Reglulega. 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 Útskrifast. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Sérstniðin.
Sjöstnöðin. Fylgja. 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 Venda. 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 Fagna. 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 Stoltur. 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 Undarlegt. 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 Ástæða. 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 Verslun. Verslun. Reglulega. Reglulega. Útskrifast. Útskrifast. Sjöstnöðin. Sjöstnöðin. Fylgja. Fylgja. Venda. Venda. Fagna. Fagna. Stoltur. Stoltur. Undarlegt. Undarlegt. Ástæða. Ástæða. Bardagi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tilfinning. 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 Hryllingi. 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 Dagblað. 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 Eitur. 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 Auður. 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 Huga. Huga.
Huga. Huga. Járnbrautum. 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 Hvítkál. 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 Bardagi. Bardagi. Halda áfram. Halda áfram. Tilfinning. Tilfinning. Hryllingi. Hryllingi. Dagblað. Dagblað. Eitur. Eitur. Auður. Auður. Huga. Huga. Járnbrautum. Járnbrautum. Hvítkál. Hvítkál. Hæfileika. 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 Niðurstaða. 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 Bending. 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 Sal. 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 Tilkynna. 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 Uppbygging. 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 Hlýða. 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 Kross. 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 Ritgerð. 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 Örlítið. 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 Hæfileika. Hæfileika. Niðurstaða. Niðurstaða. Bending.
Bending. Sal. Sal. Tilkynna. Tilkynna. Uppbygging. Uppbygging. Hlýða. Hlýða. Kross. Kross. Ritgerð. Ritgerð. Örlítið. Örlítið. Mæta. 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 Þrætt. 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 Svo. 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 Nauðsynlegt. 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 Latur. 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 Svara. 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 Slys. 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 Staða. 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 Finnst. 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 Sýnisort. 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 Mæta. Mæta. Þræll. Þræll. Svo. Svo. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Latur. Latur. Svara. Svara. Slys. Slys. Staða. Staða. Finnst. Finnst. Sýnisort. Sýnisort.
Ræða. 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 Dögun. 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 Fjarlæga. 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 Fræ. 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 Skartgripir. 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 Undirbúa. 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 Fjall. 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 Hveiti. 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 Svipað. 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 Ræða. Ræða. Dögun. Dögun. Fjarlæga. Fjarlæga. Fræ. Fræ. Berg. Berg. Skartgripir. Skartgripir. Undirbúa. Undirbúa. Fjall. Fjall. Hveiti. Hveiti. Svipað. Svipað. Skoða. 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 Eldri. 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 Heila. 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 Bardaga. Bardaga. Bardaga.
Bardaga. Líka. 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 Rött. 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 Vittlös. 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 Jaft. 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 Brenna. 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 Skoða. Skoða. Eldri. Eldri. Heila. Heila. Bardaga. Bardaga. Líka. Líka. Einn. Einn. Rautt. Rautt. Vitlaus. Vitlaus. Jaft. Jaft. Brenna. Brenna. Jörð. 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 Strax. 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 Stigi. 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 Samskipti. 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 Skin. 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 Risastort. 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 Tjá. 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 Klifra. Klifra.
Klifra. Klifra. Mannfjöldi. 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 Dæmi. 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 Jörð. Jörð. Strax. Strax. Stigi. Stigi. Samskipti. Samskipti. Skin. Skin. Risastort. Risastort. Tjá. Tjá. Klifra. Klifra. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Dæmi. Dæmi. Þétt. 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 Vondur. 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 Hlut. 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 Sjúkdómar. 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 Jarðvegur. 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 Hugrekki. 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 Bakgrunnur. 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 Markfalda. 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 Verski. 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 Flókið. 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 Þétt. Þétt. Vondur. Vondur. Hlut.
Hlut. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Jarðvegur. Jarðvegur. Hugrekki. Hugrekki. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Margfalda. Margfalda. Veski. Veski. Flókið. Flókið. Ósk. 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 Saltur. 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 Ull. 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 Þoku. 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 Hala. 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 Skemmtun. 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 Forðast. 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 Vandræði. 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 Fjársjóður. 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 Undir. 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 Ósk. Ósk. Saltur. Saltur. Ull. Ull. Þoku. Þoku. Hala. Hala. Skemmtun. Skemmtun. Forðast. Forðast. Vandræði. Vandræði. Fjársjóður. Fjársjóður. Undir. Undir.
Mikið. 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 Verð. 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 Ford. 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 Mynstur. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Hápunktur. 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 Hita. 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 Rant. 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 Vaxa. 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 Mikilvægt. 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 Mikið. Mikið. Verð. Verð. Ford. Ford. Minnstur. Minnstur. Þar til. Þar til. Hápunktur. Hápunktur. Hita. Hita. Rant. Rant. Vaxa. Vaxa. Mikilvægt. Mikilvægt. Móta. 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 Nágranni. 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 Reikistjarna. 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 Ákæra. Ákæra. Ákæra.
Ákæra. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tækifæri. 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 Ermi. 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 Sviði. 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 Minniháttar. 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 Grunnur. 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 Móta. Móta. Nágranni. Nágranni. Reikistjarna. Reikistjarna. Ákæra. Ákæra. Annað hvort. Annað hvort. Tækifæri. Tækifæri. Ermi. Ermi. Sviði. Sviði. Minniháttar. Minniháttar. Grunnur. Grunnur. Rúm. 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 Mitte. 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 Perja. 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 Au. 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 Sikla. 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 Áskorun. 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 Reynsla. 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 Koti. Koti.
Koti. Koti. Öðruvísi. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Rúm. Rúm. Mitti. Mitti. Byrja. Byrja. Á. Á. Sigla. Sigla. Áskorun. Áskorun. Reynsla. Reynsla. Koti. Koti. Öðruvísi. Öðruvísi. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Aldrei. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Umfang. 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 Áhuga. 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 Listi. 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 Tvisvar. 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 Beint. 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 Spjall. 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 Laukur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Aldrei. Aldrei. Hér að framan.
Hér að framan. Umfang. Umfang. Áhuga. Áhuga. Listi. Listi. Tvisvar. Tvisvar. Beint. Beint. Spjall. Spjall. Laukur. Laukur. Raunverulegt. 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 Jafnvægi. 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 Tugi. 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 Sjóða. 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 Merki. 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 Pakki. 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 Verð. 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 Forvitin. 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 Tímaritið. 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 Hrættur. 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 Raunverulegt. Raunverulegt. Jafnvægi. Jafnvægi. Tugi. Tugi. Sjóða. Sjóða. Merki. Merki. Pakki. Pakki. Verð. Verð. Forvitin. Forvitin. Tímaritið. Tímaritið. Hrættur. Hrættur.
Villa. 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 Pilla. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sljór. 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 Málmur. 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 Yfirborð. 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 Alveg. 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 Endurtaka. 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 Áhrif. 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 Hvar. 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 Villa. Villa. Pilla. Pilla. Sækja um. Sækja um. Sljór. Sljór. Málmur. Málmur. Yfirborð. Yfirborð. Alveg. Alveg. Endurtaka. Endurtaka. Áhrif. Áhrif. Hvar. Hvar. Vængur. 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 Húsgögn. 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 Upplátt. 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 Stykki. Stykki. Stykki.
Stykki. Ákveða. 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 Musteri. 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 Járn. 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 Æfa. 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 Gestur. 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 Útbreitt. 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 Vængur. Vængur. Húsgögn. Húsgögn. Upphátt. Upphátt. Stykki. Stykki. Ákveða. Ákveða. Musteri. Musteri. Járn. Járn. Æfa. Æfa. Gestur. Gestur. Útbreitt. Útbreitt. Andardráttur. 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 Kerti. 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 Sársauki. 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 Undirstöðu. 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 Birtast. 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 Klárt. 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 Ná. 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 Hreyfing. Hreyfing.
Hreyfing. Hreyfing. Án. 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 Skattur. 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 Andardráttur. Andardráttur. Kerti. Kerti. Sársauki. Sársauki. Undirstöðu. Undirstöðu. Birtast. Birtast. Klárt. Klárt. Ná. Ná. Hreyfing. Hreyfing. Án. Án. Skattur. Skattur. Skipta. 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 Navi. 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 Hlutfall. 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 Vísvitandi. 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 Sterkan. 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 Verkefni. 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 Þægilegt. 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 Markmið. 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 Mistakast. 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 Árás. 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 Skipta. Skipta. Navi. Navi. Hlutfall.
Hlutfall. Vísvitandi. Vísvitandi. Sterkan. Sterkan. Verkefni. Verkefni. Þægilegt. Þægilegt. Markmið. Markmið. Mistakast. Mistakast. Árás. Árás. Satt. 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 Inntak. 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 Framleiða. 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 Bilið. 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 Helvíti. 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 Veðurfar. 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 Glæpur. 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 Mögulegt. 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 Góðgerðarstarf. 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 Fullorðinn. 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 Satt. Satt. Inntak. Inntak. Framleiða. Framleiða. Bilið. Bilið. Helvíti. Helvíti. Veðurfar. Veðurfar. Glæpur. Glæpur. Mögulegt. Mögulegt. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Fullorðinn. Fullorðinn.
Úlingur. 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 Hæpni. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hluti. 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 Staðreynd. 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 Þunglyndi. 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 Loki. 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 Rökrétt. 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 Virkur. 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 Kafli. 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 Úlingur. Úlingur. Hæpni. Hæpni. Bæta við. Bæta við. Hluti. Hluti. Staðreynd. Staðreynd. Þunglyndi. Þunglyndi. Loki. Loki. Rökrétt. Rökrétt. Virkur. Virkur. Kafli. Kafli. Venja. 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 Heimskur. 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 Viðvörun. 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 Venjulega
Venjulega. Skortur. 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 Dómari. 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 Hitastig. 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 Kvikmynd. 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 Netto. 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 Venja. Venja. Heimskur. Heimskur. Viðvörun. Viðvörun. Venjulega. Venjulega. Skortur. Skortur. Bopp. Bopp. Dómari. Dómari. Hitastig. Hitastig. Kvikmynd. Kvikmynd. Netto. Netto. Hæl. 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 Einmana. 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 Ríkisborgari. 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 Vop. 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 Hitla. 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 Málfræði. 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 Skulda. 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 Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Saga. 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 Sandur. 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 Hæl. Hæl. Einmana. Einmana. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vopn. Vopn. Heilla. Heilla. Málfræði. Málfræði. Skulda. Skulda. Viðskipti. Viðskipti. Saga. Saga. Sandur. Sandur.